Halo guys, jangan lupa subscribe itu gratis, enjoy. And I will remember love's come first. I show. Gue mau mukbang mie ayam goreng guys. Mie ayam goreng kriuk 3 bungkus dan ditambahin nih pun cabai. Katanya ini level 30 sangat pedas. Ini 2 ya guys, 2 kita tambahin 2. Coba terusnya kayak apa ya. Wow, pedas. Wow, sangat pedas. Ini taruh sini dulu. Wah, di hidung. Sedap banget nih guys. Level 30 guys. Mie ayam goreng. Oh ya, jangan lupa kalau mau beli di sebuah kedai. Ini saya beli di kedai mie ayam goreng viral Limbasari. Oke. Kalau mau beli tinggal lihat aja di Facebook karena di website belum ada ya. Oke guys, udah siap. Level 60 guys, pedes. Jangan lupa untuk berdoa dulu. Ayo guys, kita mukbang bareng. Iya. Pedas. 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 Lumayan enak. Ini, aduh, langsung pedas, langsung dada guys, dan kepala. Kalau kalian mau mencoba mie ayam gorengnya ini, enak guys. Buka jam 9 pagi kayaknya, tutup jam 5 sore. Yang habisnya kadang jam 3 sore itu kalau udah habis, udah nggak ada kuota lagi. Ya guys, coba lagi. Oke. Oh, pedas. Udah.
Hai guys, ini nggak tahu level berapa nih guys. Yang dua ini saya tambahin lagi. Saya ambil minum dulu ya guys. Ini saya tambahin level. Udah. Udah guys, gue lanjut lagi nih. Yang kedua. Wih. Ini guys. Ayo guys, udah habiskan. Terus buat guys. Ini suku pedasnya dimulai dari level 30, 60 sampai ini 90. Saya tambah lagi. Sungguh pedas. Masuk bersih kok Ini baru namanya mie ayam goreng. Yuk. Sini guys. Geluk-geluknya susah pakai sumbit guys. Ini keringetan guys. Pedas. Pedasnya. Udah guys, udah selesai. Ini tinggal kriuk. Oke guys,
Jangan lupa klik tombol subscribe dan klik notifikasinya atau Thanks for watching.